mida sa lõugad? jah. Õnnelikult elasin seal maal. Möödas on mul nüüd need kauged. Tere tulemast meie järjekordsesse saatesse Dialoogid Peetriga. Ennem kui peaks Martis Lapinsi jõudma, siis ma tahaksin tänada kõiki meie sponsoreid. Ehk siis BMW, Toyota ja siis Muhu naised, kes tegid selle ilusa vaiba. Siis ka Rauta, kes andsid meile need ilusad konksud. Ja siis tahaksin ka tänada... rohkem sponsorid ei olegi. Aga noh, nüüd läheme tõsiste teemade juurde. Ja nüüd meile tuleb siia kohalik staar, maamees, jõumees, street workoutser, näitemees, ükskõik mis mees sa nimetad, tema on seda. See on Martins Lapins! Oi, tere! Küll te olete täna ennast tõrest löönud. Meil siin ammu pole siin selles kooris nii peisakat inimest olnud. Noh, õigemini stuudio, vabandust. Oleme faktidele truud. No tubli, jaa. Ja lähme kohe asjade juurde. Kõigepealt ma tahaksin teada, et mis tunne on saada 5000 subscribersit täis. 5000 kujutad ette, see on rohkem kui Mähiste külas. Mähiste küla, ma tegin seal telesaadet. Sa kujut ette, kui hea tunnen. Samas on alt tunne ka, selles mõttes mõtle, et Eestis on 1 000 000 inimest. Ja ainult 5000, mõtled, mis asja? Eesti parim street workoutser. Iga 1 000 000 peaks tegema street workoutsi. Saad sa aru? Aga muidu on ikka hea tunne. Väga õige. Vabandage, mul kadus järgi ära. Nii, paljud vist ei teagi, et te olete puhas maamees. Olete, jah? Selles suhtes jaa, et kodus kogu aeg vikatiga annan, labidaga annan, tord street workoutsi teen ka toru peal vahepeal tõmbin. Uskumatu. Kuidas ta sellele kõige jaoks aegu on? No selles suhtes nagu aeg on raha on ja plekki on mul sitaks. Et no tegelikult ma palka ei saa, aga no plekki on ikka sitaks ja no kuidagi see välja tuleb. Ja. Aga siis noh, ma juba saan aru, et te natuke erinete, aga mis teie arvates nagu eristab teid teistest? No selles suhtes, kas sa oled näinud maameest tegema street workouti vikati peale? Kindlasti mitte. Kas sa oled näinud maameest sellise kena torsoga või? Kas sa oled näinud maameest 5000 subscribersiga või? Aga räägiksite natuke nõust maale, kuna meil on siuke noh, maasaade, et maanaised, maamehed, maapojad, maatütred vaatavad seda saadet, et noh, et nagu valgustaks neid, et mõni noh, linnainimene satub ka peale, et siis oleks huvitav kuulda. Ai, no mis seal ikka, no hommikul tõmbad enda pudru sisse ja siis paar otra ka peale, lähed otse õues, kiremise peale, kell 6 lähed kohe muru niitma, heinavõtt kogu aeg, iga päev. No street workoutsi teen ka vahepeal, see ongi see, mul on toru otse põllu kõrval, et seal tõmban seal paar masselapsi ja siis lasen tööd edasi, et noh, tegelikult mul ongi see salaidentiteet, et noh, ma teen põllutöid, vaata YouTube'i tagant, aga noh, nagu ma ei näita seda inimestele, aga noh, kahjuks see nüüd on minu ülestunnistus. Sorry, armsad subscribersid. Mis sa vait oled? Aga noh, nagu ma kindlasti olete teie ka kursis ja nagu mina olen kursis, et noh, puhas maamees, et kuulad väga põllusaaduste pealt enam raha ei teeni, et noh, kuidas sul see raha siis sisse tuleb, et vaatasin, et ostsid uue vikati ka endale, kus selle teha? Selle vikati, sellega oli siuke naljakas lugu, et noh, YouTube'i rahadega ostsin selle, et mul tulebki YouTube'i pealt tuleb enamus raha, vaata, et noh, sa vaatad küll, et igalt pidi saab ära elada, aga no YouTube'i pealt saab küll ära elada ja see vikati, see on ikka naljakas lugu, Peeter. Peaks ka endale kanali tegema. Jaa, peaksid küll, sa oleksid nii lahe vend seal, sa sobiksid nii hästi sinna. Oi, räägi, ole tulla. Mis ma veel räägin sulle, kõiki niimoodi aru saadab ja? Uskumatu. Täiesti haige vend oled, Aga noh. Nüüd naaber. Sellest räägiks, oota, mul jälle kadus järgi ära. Aga... Issand jumal võrkat ju. Kuule! Mida? See on ju minu vikat.
sinu vikad, see minu vikad, mida sa ajad? ma mõtlen, et sa kuidagi sarnad, sina ei ostnudki seda Youtube'i raadega vikatit. mis asja, mis vikatist sa räägid? ise pani mulle redise väetist, terve süstu sisse, sina süüdistad mind mingi vikati varastamis. Täiesti, kutsun mendi kaela sulle. jah, klaarime pärast neid asju, klaarime pärast. Praegu peamine prioriteet see, et me saaksime selle saate salvestatud. Okei, sobib? Nojah, no okei, pärast. Sorry, ma natuke kaotsin kontrolli. Nii ja siis ma tahaksin teada, et 5000 subscribe'it, et kindlasti on sul nagu jalaga segada naisi, et naised jooksevad tormi kogu aeg, et tavaliselt niidab vikat võru, aga nüüd mul siuke tunne, et sina niidad ise naisi. No ma olen siuke rahulik mees, et peole käia, naist ei võta veel. Kuidas nii? Ise nii ilus poiss ära nüütu. Ma poistel on tavaliselt naisi nii palju ju. Sa tead küll, meil siin külas pole naisigi, on see. Teised tüdrukud ammu kõik linna peale ära juba läinud aru. Muidu reklaami oled ka teinud? No olen küll, jah. Oled? Jah. Super, ma olen nii õnnelik. Meil endal pole eelarves reklaamide jaoks raha, siis me reklaami teha ei saa, aga õnneks sai meelsed ise reklaami teinud, et siis saime tasuta reklaami peale. Ma olen nii õnnelik. Yes. Reklaamipaus, lähme peatselt. Kas sinuga kunagi nii juhtunud? Mul on nii vähe geinse. Või sinuga on hoopis juhtunud niimoodi? Mul on kõht tühi. Siis sa ei pea enam muretsema. Kõik teie probleemid lahendab Gainsleib. Kui te mõtlete, mis Gainsleiva juures nii erilist on, siis teda saab kasutada mitmetel otstarvetel. Nagu näiteks oma kassi karva leikima löömiseks või hoopis talle alt surnud naha koorimiseks, puidu lihvimiseks. Gainsleib muudab ka kartuli koorimise väga kompaktseks. See õigustab end igat pidi. Reklaamipaus on läbi. Tere tulemast tagasi, televaataja. Nii, ja see oli hea reklaam. Oli. Tasuta kätte saanud. Tasuta, jah? Gainsleib. Gainsleib. Ja, Gainsleib. Tundub, et see on ikka tõesti hea toone. Ise tegid, eh? Ja, ise tegin, ise mõtlesin retsepti välja. Ise mõtlesid, sinu retsept. Ja, minu retsept ära sega vahele, kurat. No, mis nüüd vait ole? Too, kõva meelsel, mis ma ikka oskan öelda. Eks aga mis sul see vikad siin kaasas on? Talendivooru jaoks või? No, eks ma kodust võtsin selle kaasa. Kartulit koorima. Jah, kartulit koorima. Kus teadsid? Mis asja? Sul ei ole enda kartulit kaasas? Ma ei rääkinud üldsegi selle. Mida sa minu peale karjud? Mina ei saa midagi parata, meil eelarve nii väike, mis sa sulle ma ei saa midagi enam aru, mida sa ajad. Rahune maha. No mida rahun ise maha? Jah, kartuleid. Issand jumal, see on üks raske isiksus, ma ütlen. Mul on siuke tunne, et see torudel kõõkumine on hakanud teile pähe noorema. Ma ei suuda, ausalt ma ei suuda. Okei, rahune maha. Kas te midagi muud oskate teha? Oskan küll, aga ma ei näita sulle. Ei näita. Okei. Ei näita. Mis me siin ikka jamame? Mis me ei ole midagi enam teha siin? Fine. Oota, ma küsin operaatori käest, mitu minutit meil saadet juba koos on? Piisavalt. 6 minutit. 6 minut. Osta kohe, meil on saade üle aru juba. Oi, see on 10-kordselt üle. Appi, ma olen totaalselt võlgades. Maksumaksja raha ei anna, mitte keegi ei anna raha. Laapis, kus kommenteerite? Raha ei ole, raha on otsas. Eks sa ise oled sellest kõigest süüdi, ise andsid redise väetist mulle. Tule ära ütle. Ütle. Ausalt, ma vabandama su redise väetist panin. Nojah, vabanda pealegi. Vabandus ongi lollide nuhtlus. Näeme kunagi hiljem. Siit tõmbame saate otsad kokku. Mina lähen minema, mina lähen võlgades. Lapins tekkumast tahab. Okei, hüva. Tšau, meremees. Hüva, tõesti. Lahinguväljal näeme. Mina olen Peeter ja see oli saade Dialoogid. Maameeste dialoogid Peetriga. Ja saade on läbi. Härra Martis Lapins. Mina võtan saate üle. See on minu saade. Mine, mul ongi raha. Omadega võlgades. Ehk siis operaatorid vallandatakse, näitlejad vallandatakse, saatejuhid vallandatakse. Nii et hüva. Hüva, tõesti hüva.
minu saade. Lapid saigi endale uue saate. Täiesti uhke. Aga jah. Head aega. Head aega. Head aega. Tšau. Te olete ikka veel siin. Noh, nägite see vend Peeter läks minema ju. Ma võtsin saate üle. Aga noh, mis siin ikka, tegelikult tänane episood on koos juba, et tahaksingi teile kõigile öelda, et tore olite, et te olite minuga ja siis selle vennaga, kes just lahkus enda võlgades ja mulle 5000 subscriberit täis, issand jumal, hashtag aitäh teile, nii nunnud olete, tšau. Ma ei jaksa enam, tšau.